акыр иаԥсоу Тҟәарчалаа, 34 шықәса иҭагӡаны шәара шәнапы злаку аус азыҳәан ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, Тҟәарчал ақалақь ахы еиқәшәырхаз азыҳәан. Ҳара ҳҿаԥхьа иқәҳаргылт адҵа, Тҟәарчал ақалақь аиқәырхара иаҳа иазыманшәалоу амҩақәа азыԥшаара. Ижәдыруеит, ақалақь ҿиаӡом аинфраструктура ыҟамзар. Иахьа ақалақь иқәынхо рҭагылазаашьа уалафахәыла аиӷьтәра ҟамлар, иҟамлар иара арманшәалара ақалақь аҿы анхаразы. Убри инамаданы ҳарҭ иҳадаҳкылт еиуеиԥшым ашьаҿақәа. Актәи иазгәасҭар исҭаху убриоуп, сынтәа ҳара ҳбиуџьет иалыршаны, ацхыраара иаҳауа иалыршаны, Тҟәарчал ақалақь аҟны иҟоу амҩа хадақәа реиҭашьақәыргылара. Ари зегь зыҟаҳҵо Тҟәарчал иаҳа ауаа ҭаауа, Тҟәарчал иаҳа аинтерес ауаа ирызцәырнаго, иахьа ахҭыс бзиа иҳамоу иара убригьы иазкуп. Тҟәарчалтәи аџьармыкьа аартра акыр иахәоит ҳәа сгәы иаанагоит Тҟәарчал аекономика аизырҳара. Иара аинфраструктура аҭагылазаашьа анышәҳәо, хымԥада, убарҭ иаруакуп аӡымҩангага аиҭашьақәыргылара. Қәак леицыԥхьаӡа Тҟәарчалаа шәыҩны иааиуа аӡы зеиԥшроу ибзиаӡаны ижәдыруеит, убри инамаданы адҵа рысҭеит аргыларатә усбарҭа аиҳабы Тҟәарчал ахадара абри азҵаара аӡбаразы. Акыр иаԥсоу аҩызцәа, ашәахтә еихшьаала араион аҟны инагӡоу аусқәа иаҳбоит динамикала аизҳара изаҿу. Уи иаҵанакуа уиоуп аҭагылазаашьа хәыҷы-хәыҷы аиӷьра ишаҿу. Аха даара Тҟәарчалаа шәгәы шканамыжьуа здыруеит, аха уархәыцратә иҟоуп Тҟәарчал араион 55 миллион заҵәык алшара ахьамоу аизгара. Иазгәасҭар сҭахуп, ареспублика аправительство ахадара аҟынтәи, абиуџьет аҟынтәи 331 миллион араион ишалаҳгыло. Сгәы иаанагоит, абри аус даара ацклаԥшра азаҳуароуп, иԥсахтәуп шьаҭанкыла, иҟалароуп аамҭа абарҭ 331 миллион араион иарҳәо, 55 шәахахьынӡо аҳәынҭқарра шәыцхрааратәы. Убарҭ апоказательқәа рышҟа акыр ацхыраара аус нагӡа зутәуп. Акыр иаԥсоу аҩызцәа, ара шықәсык абжа иҭагӡаны иҟаҵоу маҷӡам. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, иахьа уажәраанӡа абарҭ 33 шықәса ирҭагӡаны араион ахадара аџьабаа зызбаз ахадацәа, аусзуҩцәа, актив, шәгәы даҽакала иаанагар сҭахым, аха иазгәасҭар сҭахуп, ҿыц зыхьӡ ҳәоу ахада илшаз маҷӡам. Гәыкала араиони ақалақьи илшара, имч зегьы архәаны аихьӡара дуқәа аԥигалара иҭахуп. Агәра ганы сыҟоуп шәызегьы шәаӡәыкны шәышидгыло. Ҳара иҳалшо аҳәынҭқарра ахадара ахьӡала Тҟәарчал ақалақьи Тҟәарчал араиони иқәынхои шәзы хацәнамырха акы ҳаигӡараны ҳаҟаӡам.